Puta, chola, jala más. Jala más, ¿no ves? A partir de 4000 RPM jala fuerte, chola. Oye, ¿verdad, no? La diferencia. ¿Cuántos caballos habrá ganado? No, lo bueno pues que su caño es largo, pues, ¿no? Por lo menos unos 10 caballos. Lo bueno pues que su caño pues es largo, ¿no? Cuando lo sacaste. No es como el de la CB que es cortito, ¿no? Ah, no, es más larguito, sí, eso sí.